dutonda kuri sitasiyo, dutondera agasukari, tugatondera ibinyobwa, habuze iki none ga mutware? Ugasanga mu migambwe bagwanira amatora, ugasanga hagati y'abari ku butegetsi n'abanyamigambwe itabwana bagwanira ku matora, kugwana kugira barabi neza y'igihugu ahiri, ineza y'abanyagihugu ahiri. Ubu rero abo bagabo bose bo muri CNDD-FDD buri mwana aza yaraguriwe amatongo n'amazu arubatse. Nukuri kw'Imana CNDD-FDD yisha abarundi uruhagarara. Kwanza reka ndabivuge mu kirundi cyumvikana. Ibihe byiza abanywanyi bacu mukurikira amakuru n'ibiganiro dutambutsa kuri ino chaîne ya YouTube bashikiriza amakuru n'ibiganiro bitandukanye bivugwa irya nino, aho tubashikiriza amakuru yavuzwe cyane mu binyamakuru, inkuru twavanye mu masoko yacu, amasoko yegereye ubutegetsi yoba mu nzego z'umutekano ndetse no mu mugambwe, amakuru tuba twatohoje maze tukayatunganya tukayabashikiriza mu buryo bw'idonido. Kwinogenekerezo ry'icenda z'ukwezi kwa 11 mwaka w'2024 tubazaniye amakuru adasanzwe. Namakuru avugwa mu mugambwe CNDD-FDD, aho abagumyabanga batari bake bamaze kurakara. Hari ubutumwa budasanzwe bwarungikiwe umukuru w'igihugu Ndayishimiye Varisito, bukaba bwarungitswe n'abagumyabanga bakomeye mu mugambwe CNDD-FDD. Perezida Ndayishimiye bakaba bamusavye ikintu gikomeye cyane. Ni mu gihe kandi mu minsi heze twabahaye inkuru zivugwa ko Perezida Ndayishimiye yoba atorohewe muri kino gihe, aho abagumyabanga bariko baramusaba ko yotanga imihoho canke akabemerera ko atazosubira kwiyamamariza ikindi kiringo kigira kabiri. Ico kiringo ha kucitoreza akaba yopfuma arondera uyundi mugumyabanga ashobora gutwara igihugu akagisayura, kuko benshi babona ko ibintu bimeze nabi cyane mu gihugu c'u Burundi, gutyo ko Perezida Ndayishimiye bamwagiriza kuba yarasambuye umugambwe, badashobora gusubira kumwizera ngo bamuhe ikindi kiringo, mu gihe n'ikiringo ca mbere yari yatorewe bamwe bavuga ko camutaye kuwa amazi. Turaza kubigaruka ko muri yano makuru twabiteguye. N'ubutumwa budasanzwe, n'ubutumwa burebure bwavuye mu bagumyabanga bose, turaza kuvyumva. Ivyo bije kandi mu gihe havugwa ko hari ukutumvikana mu ndongozi za CNDD-FDD, aho bivugwa ko no mu nzego z'umutekano ibintu bitifashe neza muri rusangi. Muri ano makuru muraza gukurikira inkuru nyinshi twabateguriye, byose muraza kugenda murabikurikira mu buryo bw'idonido. Turafise byinshi twateguye muri ano makuru, muraza kugenda mwumva. Co tegerezwa gukora conyene no gufyonda kuri subscribe, maze twashira ko inkuru ukaronka notification ko dushize ko bishasha, maze tukabana mu makuru n'ibiganiro dutambutsa umunsi ku yundi. Mu makuru tugize iminsi twabahaye inkuru nyinshi ziriko ziravugwa muri CNDD-FDD. Tubabwira ko bamwe mu bagumyabanga ba CNDD-FDD bifuza ko Perezida Ndayishimiye yova ku butegetsi. Haranugwanurwa ko umukuru w'inama nkenguzamateka Emmanuel Sinzohagera ndetse n'umushikiranganje wa mbere muri kino gihe jenerali Ndikuriyo ari bamwe mu bariko baravugwa cyane ko hashobora kuvamwo umwe ashobora gusubirira Perezida Ndayishimiye, ariko abagumyabanga bamwe bakavuga ko batabona impinduka, mu gihe n'ubundi abo ari bo boba bagiye mu kibanza c'umukuru w'igihugu, kuko n'ubundi ngo bose ni muri ya systeme nyene ngo nta gihinduka. Ariko nanone ivyo bikaba vyateye ibibazo bikomeye muri CNDD-FDD, ndetse bikaba vyadugije ishavu kuri bamwe mu bagumyabanga. Uza kwisonga aterekwa ivyo bintu ndetse nizo mpinduka zishobora kuba muri CNDD-FDD akaba ari umunyamabanga mukuru w'umugambwe CNDD-FDD Reveriyano Ndikuriyo, nawe amaze imyaka itari mike yipanga kugira ashobore kuzoba umukuru w'igihugu. Murazi ko yubatse igisirikare ciwe cimbonera kure. Perezida Ndayishimiye kandi arazi neza ko ahanganye nawe bimwe biboneka, kubera ko bavugwa ko Perezida Ndayishimiye ari ku ruhande rw'abavuga ko baterekwa ivyiragi rya Petero Nkurunziza, ariko Reveriyano Ndikuriyo nawe akaba ari umwe mu bavuga ko bari mwiragi rya Petero Nkurunziza. Ico kintu kikaba caracanishijemwo abagumyabanga muri kino gihe, ibintu bikaba bitoroshe habe na gatoya.
Imbere yuko tuza gukurikira izindi nkuru zitandukanye ziri kugarukwako cyane, ngira tubanze tugaruke kuri no nkuru idasanzwe. Ni inkuru n'ubutumwa budasanzwe bwarungikiwe umukuru w'igihugu Ndayishimiye Varisito, bamusaba ko yova ku butegetsi canke agahindura ibintu mu gihugu, bikaboneka ko koko hari ico yakoze kugira azoje mu matora. Ubutumwa bwavuye muri CNDD-FDD ndetse n'ababurungitse, n'ubutumwa bugira buti: banye n'icubahiro dukunda, abarundi tubakunda kandi dukunda na politike y'umugambwe mukomokamo wabashize imbere igihe mwitoreza kuba perezida w'u Burundi n'umugambwe. Turabasavye muduhe igitoro, ibindi tuzimenya. Nyenicubahiro, amatora aregereje, agasukari karabuze, turihangana kuko atagasukari kahari mu gihugu umuntu arashobora gukoresha ibindi kandi ubuzima bukabandanya ukuri kwamye. Nyenicubahiro, inzoga za Braludi zarabuze, turavyihanganira kuko si twese tugishoboye no kugura Primus y'ibihumbi 2,500 canke Amosteri y'ibihumbi 3,500. Amikoro yacu si ikirenga, turacirondeza abarundi nka twese. Mbere turazi ko n'ibihe vyahindutse ku isi yose, ibintu vyaduze si mu Burundi gusa. Nyenicubahiro, ivyankenerwa vya misi yose dukenera ku kubaho kwacu, cane cane ivyo kurya, vyaraduze ibiciro kuva 2020 ufashe ubutegetsi. Turavyihanganira kuko twarabonye ko bitabaye mu Burundi gusa, ahubwo biva ku bintu vyinshi ivyatuvuye ko kuva muri kahise twebwe abarundi, n'ibitatuvuye ko vy'intwano ziriko ziraba ku isi yose ahatandukanye. Nyenicubahiro, nkuko wamye ubisemerera, mu Burundi hari abarya ibiturire benshi cane kandi mbere banakwegereye. Hari abuzi n'abo wibaza ngo ni abera, ariko aribo siha za mbere twebwe tuzi. Ivy'ubutungane vyovyo uravyemeza nawe ko budatunganiriza abantu neza, kandi ni vyiza cane weho unavyemera kuko wewe watubereye perezida w'imvuga kuri, adahisha abo watwara. Ico turakigukundira nyenicubahiro Perezida Neva. Nyenicubahiro, hari vyinshi tuzi tudashimye no kudondagura ngaha bitagenda neza, ariko ivyo vyose nubwo twari twaravyihanganiye, hari icaje kidukura kwizima abarundi twese. Ico kintu cadutesheje ukwemera twebwe abakwemera kuva kera, twebwe abakunzi ba CNDD-FDD, tuzaho uyu mugambwe wakuye abarundi bose. Nyenicubahiro, turabasavye mudutabare. Nyenicubahiro, mukore ibishoboka vyose, muduhe igitoro came gihari. Nyenicubahiro, igitoro burya nico vyose bishingiyeko. Igitoro nico gituma na wa munyagihugu mukene ruhebwa arara ariye. Umwe azinduka aja kurondera aho aca ingero, bita kuri mendevre. Atagitoro, nyenicubahiro, abarundi nka bose ntibashobora kwiyunguruza ngo baje ku bikorwa biteza imbere igihugu. Nyenicubahiro, atagitoro bituma n'utwo kurya turi mu mirima nk'utugori, udushaza, uduharage tuva hanze bidushikira bizimvye cane, gutyo ibiciro bigacika umurengera. Nyenicubahiro, ibidushira ngaha bose babona twama twabibandikiye mwibanga, tubibarungikira kuri za numero mwaduha, ariko naho mubisoma tubona umenga nta gihinduka mu vyo mudusaba. Nyenicubahiro, muribuka ko igihugu kitameze nk'urugo. Utwara igihugu utegerezwa gutunganiriza abagukunda n'abakwanka, abashonje n'abatunzi, ababayeho neza n'abarushwa
gutyo ukarindira ko bashima bagaheza bakakongera ikindi kiringo ubari imbere iyo wabashimishije. Erega ntitwotwara abapfuye, erega ntiwotwara abapfuye nyenicubahiro. Nyenicubahiro nk'ubu usanga wiyumvira kuzokwitoza irindi kandi muri 2027 uribaza ko ari nde azogutora hakiriho ingorane z'igitoro nk'izi turimwo. Uraraba aba baguhanura ko batipfuza ico kibanza urimwo nyenicubahiro, canke ugasanga baratinya kukubwiza ukuri kuko woba ubakarira, gutyo bagashima kukubwira ivyo babona ukunda kugira babe baririra amahera ubahemba. Nyenicubahiro duhe igitoro twimenye, abagwanira ibiti mubandanye mubigwanira, natwe bato bato tubandanye twikorera utwacu kuko murazi namwe ko ivyo biti vyanyu bitodukwira twese. Bibandanije uko ndabibona atagitoro kibonetse vuba bwango, ku myidogo mbonana abarundi nka bose ku maso, CNDD-FDD idatsinzwe mu matora yimirije niwo mwaka izoronka amajwi make kuva umugambwe CNDD-FDD ubaho. Muraraba ntituzohave tumera nka ANC yo muri Afrika y'Epfo. Impanuro z'abakunda CNDD-FDD vy'imvamutima tutipfuza kubona babandi badushinyaguriza. Nitugire CNDD-FDD Barundi yadukuye kure. Ngubwo ubutumwa budasanzwe bwavuye muri CNDD-FDD, ni ubutumwa buvugwa ko bwashizwe habona na bamwe mu bagumyabanga baruhijwe n'intwaro ya CNDD-FDD, ariko nanone buno butumwa bukaba burimwo ibihushane, aho nubwo bivugwa ko bwavuye mu bagumyabanga baravuga ko CNDD-FDD hari aho yabakuye, ariko bagahindukira bakavuga ko kuva mu mwaka w'2005 CNDD-FDD ishitse ku butegetsi ibintu vyayangaye. Ariko nanone abantu bati muri CNDD-FDD ni gute muvuga ibitagenda neza hanyuma mukagaruka ngo CNDD-FDD yakuye abarundi bose, none yadukuye mu gihugu twari dufise ivyo mwadondaguye vyose vyabuze, dushira mu gihugu cishwe n'inzara mu bukene. Ubwo ntimwivuguruza kubwinda ndende. Aba CNDD-FDD benshi barahendana, bamwe bakigira abakunzi, bakigira abantu pegereye cyane ubutegetsi, nyamara abenshi muri bo nibo babugwanya. Ariko nanone muri CNDD-FDD benshi ntibabona kazoza k'igihugu ndetse n'umugambwe wabo. Hari amakuru y'ibiriko biravugwa muri urwo rwandiko ruriko rurazenguruka mw'iyi minsi igitoro cabaye umuzi w'ibuye mu Burundi. Hari bamwe rero bariko barabona ko iyi ngiyi ari impero ya CNDD-FDD, kandi ko ibintu bigiye kuba mu minsi iza bishobora guteza ikibazo gikomeye cyane. Abenshi bakaba bashobora no gutangara babonye ibintu bishobora kuba muri CNDD-FDD mu matora yimirije. Twababwiye ko hari amakuru dufise ko ibishobora kuba mu minsi iza ari ibintu bisumbije kure cyane ibyabaye mu mwaka w'2015. Benshi rero bakaba bafise ubwoba kubera ko batabona uko ibintu bigiye kugenda mu gihugu c'u Burundi. Benshi bavuga ko ari ibara, kandi ko ubutegetsi butagabiye ibintu bishobora kugenda nabi. Mu gihe ubutegetsi bwananiwe gutwara bukananirwa gutunganya igihugu, nta murundi azobuje inyuma. Muri kino gihe byarabonetse ko no kwiyandikisha ngo baje kuri liste y'abazotora baravyanse. Ikizokurikira nta kindi, CNDD-FDD nkuko yamibigira izokwiba amatora, maze abanyagihugu bashwa baduke bavuge bati none ko atamajwi twabahaye, ayo majwi muri ko muratangaza mwayakuye hehe? Ni ibintu bikomeye cyane kandi biri buze gutuma haduka intureka zidasanzwe zishobora no gusiga
impinduka zitari nke mu Burundi. Perezida Ndashimiye ubwiwe arazi ko abanyagihugu batamushaka, no muri CNDD-FDD ubwabo ntibamushaka kuko ngo yarabahemukiye cane, yarasambuye umugambwe kandi yiyonkoye kuri systeme, amenya nk'umuntu aje guhindura ibintu mu gihugu, ariko ibi vyose ngo nta kintu na kimwe vyashoboye gushikana ku gihugu c'u Burundi. Benshi rero bavuga ko ibibera mu butegetsi muri CNDD-FDD uko kugwanira ibiti ndetse no kutumvikana bishobora guteza ikibazo gikomeye cane. Haravugwa ko Emmanuel Sinzohagera ari we ahanzwe amaso n'abagumyabanga, kari we ashobora gusubirira Neva. Haravugwa kandi umushikiranganji jenerali premier ministre, hakanavugwa kandi uwundi muntu atari karavugwa ariko nawe yifuza ico kibanza bimwe biboneka, uyo ni Reveriyano Ndikuriyo. Ari mu gace rero gateye ubwoba, ababikurikiranira hagufi bavuga ko abarundi bo kwitega ikintu kidasanzwe kubiriko birategurwa na Reveriyano Ndikuriyo muri kino gihe. Wamengo ntakiri mu gihugu, wamengo ntakiriko ashwabadukira ivyo mu mugambwe kandi ari we urongoye. Ikiboneka coco nuko ariko arategura ku ruhande rwiwe abo bariko barategura ko bosubirira jenerali Neva, nawe nyene ntiyicaye kuko si umwana, arazi ivyo ariko arakora muri kino gihe. Ibi vyose rero biza vyunyura ibibazo abarundi bibereyemwo, ivyo byo kugwanira ibiti ndetse n'ibibanza bitandukanye. Abanyagihugu bo ntabwo bavyega, ariko ntago bibega, ariko bakeneye ko bava mu bukene n'inzara barimwe muri kino gihe, igihugu kikagira umurongo kandi bakabona ko bari gufise aho bariko baraja na aho bariko barava naho bariko baraja, aho kubahenda ivyo vy'amatora ngo sivyo kaza cane muri kino gihe. Amakuru dufise nuko mu minsi iza muza kubona impinduka zidasanzwe cane mwaka 2027, ariko nanone hari uko bamwe n'abandi babona ibibera mu gihugu muri kino gihe. Ikintu tutarumva neza muri iki gihugu cacu, ntiturumva neza ko baba ari ku butegetsi cyangwa atari ku butegetsi, ko dufise igihugu kimwe tugisangiye, ko dufise kazoza kamwe, dufise amaherezo amwe. Ntiturabyumva, ntiturumva ko turi ku rugendo rwo kubaka iki gihugu cacu, kikaba igihugu citeka, kikaba igihugu gitekanye, kikaba igihugu cifashe, kikaba igihugu ciyubashe, ciyubahirije, igihugu cubashwe, igihugu gifise ishusho nziza. Baba ari ku butegetsi, baba bitwa ko atavuga rumwe na leta, ibyo ntibabyumva. Usanga ubu twirirwa turwanira mu tuntu duto duto, utunyungu tw'abantu. Iyo hageze amatora ho urudubi, ariko ubutegetsi baraca ngaho bakanana, bari muri opposition bakaca ngaho ntibaje hamwe, ntibabone inyungu yo kuja hamwe kugira ngo bahindure ibintu. Tugaca ibi byose twiko turabona bigaca bishika. Ubu ugasanga mbere mu banyagihugu hari ubwoba bwinshi, ayumvira ati nani iby'aya matora bizogenda gute, byaraheze ndace tuzokuramwo. Muga abantu bagafata iby'amatora bagabishira hejuru y'inzira ya demokrasi, kandi ataho bihuriye. Inzira ya demokrasi ni birimo ibintu byinshi. Inzira ya demokrasi irimo ubuzima bw'igihugu n'abanyagihugu bwose iyo buva bukagera, uhera ku bibazo by'amahoro n'umutekano, ku bibazo by'agateka na muntu, ku bibazo by'intwaro ibereye, ku bibazo by'ubutungane kuri bose, ku bibazo ibi byose by'amoko byirirwa biravugwa abantu bobana, ibibazo byo guteza imbere igihugu, ibibazo byo gusabikanya igihugu gitunze, ibibazo by'indero, ibibazo by'amagara y'abantu, ibibazo by'imico kama. Ivyo byose ni ibibazo biri mu ntwaro ya demokrasi, ariko asanga abantu aho kugwanira muri iyo ntwaro ya demokrasi bari kwagwanira mu matora. Ugasanga mu migambwe bagwanira mu matora, ugasanga hagati y'abari ku butegetsi n'abanyamigambwe itabwana bagwanira ku matora, aho kugwana kugira barabi neza y'igihugu ahiri, ineza y'abanyagihugu ahiri. Ibi byose byo kubomora yo mapermanence, byo gutabagura amadarapo, byo gushingura amadarapo, n'ibindi atacu bivuze, n'ibindi atacu bimaze, kuko ako kazoza twifuza twese saho kazova. Nikazova ngo nuko abomoye ingoro y'umugambwe y'ubucankuriye, ndikazova ngo nuko aranduye idarapo, ndikazova ngo nuko wishe umuntu, wangaje umuntu, upfunze umuntu. Oya, ibyo n'ibindi ahubwo bituma ako kazoza akagoyagoya.
ugasanga mbere n'abantu bituma bihebura turiko tuvahe tukajahe. Turakwiye rero baba bari mu mugambi uri ku butegetsi n'ubutegetsi bukomoka ko baba abatavuga bitwa ko batavuga rumwe na leta, kumva ko dufise igihugu kimwe dutegerezwa kukibungabunga tukacubaka, kumva ko dufise amaherezo amwe, kumva ko ibintu byose uronse biciye mu kibi ari ibintu ataco bimaze, ari ibintu bitaguha agateka, bitaguha agaciro, tukumva neza ko atarundi rukiza dufise, atayindi nzira dufise atari kuja hamwe twese tukubaka igihugu kikagira ishusho nziza. Ndikiri igihugu gisuzuguritse nk'uko tubibona ubu, ko ubo by'amadarapo by'amapermanence abomagurwa n'ibisuzuguza igihugu. Ibi by'ubusuma bw'amatora buriko burategurwa n'ibisuzuguza igihugu, bigasuzuguza mbere na twese. Nene nk'ubu iyo uriko uragira ubusuma bw'amatora canke ukagira ibiturire ukanyura ugasesagura itunga ry'igihugu, iteka riba ririhe ko nawe uguma wicuza mu mutima wawe ntushobora gutekana. Harakenewe rero inyigisho ziza ziratangwa kugira abantu bavavanure namwe n'izo ngeso mbi. Impera n'imperuka ikibabaje kandi nuko nk'abantu baba bitwa ko batavuga rumwe na leta, abantu bababaye batumva ko bategeza gushira inguvu hamwe, batumva ko bateza gushira ubwenge bafise hamwe, batumva ko bateza gushira ibintu byose bafise hamwe kugira bahindura ibintu. Ugasanga abantu baguma barira, baguma baganya. Ibyo bintu birababaje. Yego. Hanyuma mu Kirundi hari ikintu bita ngo kwica uruhagarara. Ukumva bavuga ati naka bamwisha uruhagarara canke ngo yari yanyisha uruhagarara. Kwica uruhagarara ni ukudakora ko umuntu ngo umufate mwizosi ngo umunige, ariko ukamukorera ibintu byose bimibuza amahoro mu mutima no ku mubiri, ukamwicisha inzara, ukamwicisha intuntu n'agahinda, ukamuburabuza, ugakora kabisa ibintu nk'ivyo. Rero CNDD-FDD yishe uruhagarara abarundi, abakozi bayo bishe uruhagarara abarundi baguye uruhagarara, benshi bishwe n'ubukene, bishwe n'inzara. Ivyo bibanza abantu babesha ngo barakora bagahembwa, ndabarahiye uhoraho Imana yo mwijuru kata muntu n'umwe muri bo asanzwe yavyiyitiriye atari abo bagabo mubona. Ejo yubaka inzu, hari umuntu yanyambwira ati ahubwo dufashe, ati ubu hari n'indi ngeso barivye barahejeje kubakira abana babo inzu zabo mu camake, ati ubu naho bariko barubaka ico bita ngo inzu y'umwana wanje. Ubu rero abo bagabo bose bo muri CNDD-FDD buri mwana aza yaraguriwe amatongo n'amazu arubatse. Nukuri kw'Imana CNDD-FDD yisha abarundi uruhagarara. Kwanza reka ndabivuge mu Kirundi cyumvikana, abahutu gukomvuze CNDD-FDD, abahima muri CNDD-FDD umugambi wabo amahera menshi bakaba yegeranye batanga kugira ngo abahima bene wabo mu karere bica abantu. Reka ndabivuge neza, abahutu bo muri CNDD-FDD bishi abahutu b'abarundi uruhagarara. Rero twamaze igihe twumva ngo abahima bari baratwaye ubutegetsi, ngo vyarahase yuko ngo abahutu baronka uburyo bwo kubaho neza. Mugabo uno musi ko biragaragara neza yuko ata muhutu n'umwe yigera aja muri politike ashaka yuko ubwoko bwiwe butera imbere, ashaka yuko afasha mu ncamake. Urumva avuga ati jewe ngiye muri politike ndabe yuko bene wacu botera imbere, nkorera igihugu canjo ya. Baja muri politike ngo bibe, baronka abagore benshi, baja muri politike ngo bibe, baronke inzu amahera ngo bubaka ngo inzu z'abana babo benshi. Nivyo bintu bibatwara muri politike. Abarundi mwese ubu murabibonye. Aya mazina y'aba bantu bafata imishahara batakoreye,
nta nyagihugu n'umwe cyangwa umuhutu n'umwe asanzwe yahawe akazi bisanzwe yarabifisemo uruhara atari abo bategetsi. Abategetsi muri CNDD-FDD bafatiwe mu cyuho cyo kwiba abahutu. Abahutu b'abategetsi muri CNDD-FDD bafatiwe mu cyuho cyo kwiba abahutu bagenzi babo. Hanyuma rero twaza ngaha twivugira ukuri kandi ko bari rufasoni nimwe mwabuze urufasoni mwe mwiba je hari umuntu ndiba hari umuntu numwe je arababwira ngo Vanessa yatwivye twasanze nabuze n'ikaramu ati aho yari yicaye nasize ikaramu nasanze yayitoye nimwe mutagira urufasoni mwe muri abajambazi isuku